Doŋgɔ ne mia dometɔ ɖesiaɖe ablɔɖe be ƒe ke mi ɖuna le wletri ame nyigɔa be ŋkeke tutugbã eƒe ya tɔa ele wɔ eƒe katakpogɔa ɖe woma gbate ɖui sigbe leke ye ablɔɖe be ƒe woɖunɛ le Benin be anyigba dzi ene o. Tsamiwo be gododo ke yewo wɔ le nyisɔ ku ɖa gbe wletri ya be ŋkeke ame nyigɔa eye ɖenenia be gbeƒã. Ablɔɖe be ƒe wletri ame nyigɔa be ŋkeke tutugbã sɔdzawo ma gba ɖe aʋafɔ ye mi la kpɔ be enuwo la yi za ɖe kpoe coronavirus ke le dumea eye le dɔ nenea be nu ye enu gãwoa ke mi wɔna ƒe sia ƒea mi la sɔe sɔsa vɔ ene mi ma gba te wɔ nenea be enu lo enu za ɖe ke yewo le gblɔ be woawɔ wɔe fia eye le nyi be ame kewoe ye woavu ye bu woabe agbe ɖo be ne be dua tamea woawoe wola sɔ flawa sɔ da ɖo teƒe ke ye wotu ɖe na woe fia sɔ flawa vi ɖe da ɖo funua ewa yomea miabe dukplɔtɔa la va to ŋkɔ ɖe sɔdzɔ za ɖe kpoa ablɔɖe be ƒea evɔvɔa ye wa dzo ɖa wletri ya be ŋkeke amade goa ɖe ye dodokpɔ seƒea wotɔe dzi nyawo ye be kpa le yɔ ɖa gbe wletri ya be ŋkeke amasi ɖeke goa miabe vi akpe alɔfa ve ti ade kudo alɔfa tɔn woetɔ̃a be woawoe kpe ŋku ɖo nenea be dodokpɔa ŋuti ye wɔ susui ɖe dodokpɔ yɛ fia coronavirus be game ye be va ewa yena tsami Saliman Karimu kele kpɔ sukulu be nyagbɔ so xɔ ɖeka dze xɔa dea ke be ɖe gbeƒã eye le gblɔ be yewo sɔ kewoe ye yewo la sɔ ɖo anyi ne ɖeviwo la wɔ dodokpɔ gakea edɔ wɔa ma va ba wo wòasɔ ɖo anyi. Ɖevidzo le sukulu viwo gbɔa ɖe míayi míabe sewɔtɔwo gbɔ woayɛ fia woabe gododo tutugbãtɔ aƒeyatɔa wovɔe ye woabe ŋkɔnɔtɔ aƒetɔ Louis Vlavonu ewɔ akɔnta vi ɖe wɔ ye sɔ tso agboa dzoɖagbe ye wotso agboa nyawo ne woabe gododo gã tutugbã eƒeyatɔa vɔa le agboa tutu be gamea ɖe aƒetɔ Louis Vlavonu ke le ŋkɔ ne míabe sewɔtɔwoa exɔ nuƒo ye be le gblɔ be enewo na ye yewo te sɔ se sugbɔ si gbe leke ye yewo sɔ na ene o egblɔ be coronavirus a eke ƒo egbadɔ nenea be nu lo ɖo eva ɖo ga ɖewo mea yewo na ye ame ɖewo woyi axome ye yewo ma sugbɔ la nɔ tsatsɔ ne dɔa va nɔ sɔ ame ɖe ŋuti anɔ ba ame ɖe o neneke be gbagblɔe be akɔdada be nyawo va nɔ anyia yewo dometɔ ɖe sia ɖea vɛ kpe ɖo etɔwo ŋuti nɔ dunyagblɔha be afɔɖeɖewo ewɔe ye yewo sɔ wɔ nenea be nu eye na ye yewo te sɔ ese sugbɔ enya ɖe le nyi adre le míabe sewɔtɔ me ye le nyi be esewɔtɔwoe fia wom le se woa nɔnɔ gɔme sɔku ɖo le yewo la trɔ asi so ese ke le kplɔ wo le woabe dɔwɔƒea ŋuti o ke ye wotɔ nenea be dɔa dzi le dzoɖagbea adre na anyi veviɖea ese xlẽxlẽme wuivɔ ɖegoa eye eva nye adre ɖo ŋutɔ sewɔtɔ si gbe arifari bako enea eva kpɔ nya kaka be le gblɔ be le ye yewo di be yewo la trɔ asi so ese xlẽxlẽme wuivɔ ɖego ya ŋuti fia ne yewo nya wɔwɔa yewo be esewɔtɔ be dɔwɔƒea ela va nɔ si edunyagblɔhawo be alɔze ɖe ye va le funu ene be o be esewɔtɔ be dɔwɔƒea sewɔtɔ be dɔwɔƒe be nyi dunyagblɔhawo tsã nyamuke ɖo la nɔ funu e ke ye enya dɔdɔ ava na anyi ye wo le se wa nɔnɔ gɔme wa ɖe woabe ŋkɔnɔtɔ aƒetɔ Louis Vlavonu eye be va tso agboa le funua ye be yewo la gba na zã vi ɖe ne amewoe la ɖe susu so ese xlẽxlẽme wa ŋuti ne le ye wo la gblɔe ɖoa ba dze eme ne yewo kpata ne yewo gba va do go kpoa yewo la ƒo nuƒo so eŋuti lo. Le kɔsiɖa ya me le Benin be anyigba dzi aɖe edɔwɔtɔ kewoe le amisaƒe ke woyɔna be Sonacop woabe ha ke le nyi Central Sonacop eyɔ nyakakadɔwɔtɔ be ŋɖe le dzɔ ɖo yewo dzi wone va se kudo yewo aƒenɔ Mireille Elvire Husegbe ke ye le ŋkɔ ne Central Sonacop eye ɖe gbeƒã ya aƒetɔ Anselme Amusu ke le ehagã CSA Benin be ŋkɔ ya Noël Chadare ke le Kozi Benin be ŋkɔ ya alo Mudasiru Bashabi ke le CGTB be ŋkɔa woakpata wo bɔ ɖo eŋuti be nya ke be le gblɔa ele eme nyawo ye wodo go ɖo dɔwɔtɔwo be axɔe ke woyɔna be bourse du travail me nyawo aƒenɔa dzi be yeaɖe nya me be yewo kewoe le Sonacop wa wonya yewo kpata vɔ aleke nu yi ɖo wa eye be dzi be dukɔa ne se be tutugbã wogblɔ na yewo be le ye aƒea le vevesese me ɖoa be wola ɖe ame kpɔtɔ ame kpɔtɔ ame ye yewo le kpɔa ye nya va ɖi be yewo kpata ye wodza gblẽ dɔ na ye ewa gba nyi vevesese bu ne yewo vɔa gake aɖe yewo gba do go kudo ŋkɔnɔtɔwo ye yewo sanyi wo ma be Manyi be esebu ye la va kplɔ yewo le leke yewo la tu fe ne yewo me o, be ese ke le kplɔ yewo be aƒea ɖe le ye be gblẽ ɖo be ne va dzɔ vlavo be wola va nya ame sia amea le yewo la tu fe no ɖoa be dzi yewo la zɔ ɖoa be yewo gblẽ wa. Vɔa kpatakpɔa yewo gba va se be ese ke le ƒo nuƒo so le yewo la xɔ ame ɖo le Benin be anyigba dzi ye le gblɔ be ne wova dzɔ yewo nyɔ le dɔ me tsɛ fia wletri ame etɔ̃ ɖe be wletri kuku be fɛ alo ne sugbɔ wu nua wletri ame asiɖekɛ be wletri kuku be fɛ ke yewo tuna na wa ekpo la bɔ tsa kpoa sɔ nɔ kpoa nya vɔa be eye wova le gblẽ fi be wola sɔ kplɔ yewo ye wole aƒa doɔ be ne nu ye nea mu nyo wole aƒa doɔ ŋutɔ be kplɔla ne va xɔ ne yewo yewo nya be vitɔ be nyi ye la sɔ evitɔ be dzia asɔ kpɔ nenea be enya wa ame kewoe le ŋkɔ ne dɔtɔ be ha gã ke ŋgblɔ na mi zã ɖe ye fia ɖe woakpatɔ xɔ nuƒo le funu ye be enumɖola yi ɖo ene o be Sonacop ba axɔea ŋutɔ ye axɔe ɖe be nyia ne wolé be nea ela nyi axɔe adodoe ye la fɔ nyawo asɔ edɔ ƒe kpo asɔ nɔ do asi ne amegbalowo le dumea be yewo mu da asi ɖo nenea be enu dzi o. Coronavirus be edɔa le Benin be anyigba dzi vovototo ke la te nɔ dɔ wɔm kudo atikesi be dɔme ye fi o. Mi di nu me kpɔ dogo dɔkita Alamu Gado ye be ƒo nuƒo na mi so enya ya ŋuti ɖo kedzitɔ dzadza leke fia atikesi be dɔa tsã la nɔ totoɔ ye leke wòla wɔ ɖo la nye fi be atikesi kpoe lelem loo alo coronavirus ye ba me fi o. Ye nenea be nua dɔkita Alamu Gado eɖe nyame na mi be nyawoe be dzesido ɖewo lea etsa ɖo dɔ veyɔ ŋuti le gblẽ be lãme la nɔ ve woe ne alo ta la nɔ ɖu woe ne alo nu la ti kɔ no ŋutɔ ɖo ɖe alo nuɖuɖu manɔ dro o wòle ɖu nu tsɔ manɔ se vivi ɖe ne oa be atikesi kudo coronavirus akekeŋ wa nana nenea be dzesido fa voa le coronavirus be mɔdzia be ekpe wòla nɔ ku kpe ŋutɔ ekpea la ƒu ye akɔdzi la nɔ ve wa be ewa le nyi ɖe alo kpe la ƒo wo ene ye wòmate nɔ gbɔn nyuie ɖe o kpetɔ wa ele nyi ɖe alo veme la nɔ ve wa be ewa tsã corona nana nene be nu enu ɖe le hoe le gbɔ woe fia woyɔ manɔ se huehue ɖe kpe o be eke kpoe gba nana nenea be enu lo ke ye womte le gbɔn nyuie ɖe o aɖe akɔta la nɔ ve o be coronavirus a eye gba dɔ na nenea be enu ne mi kpɔ dzesi do yɔ wa be miayi kɔndzi kaba atike si be dɔa ŋutɔ ya be gaɖo me va nana ya me truna atike si tɔa ye wa lo gaɖo me va nana ya me truna alo gaɖo me fia nume la ve no ele gblɔ be ɖekpe ɖe aɖe ne dzesi do ɖe be ze le ŋuti o kpoa le gaƒoƒo ya me fia be kɔndzi kpo la yi dɔkita ye la kpɔ be wo be ni ye fia mi la te ŋlɔ atike aleke no alo miawɔ dodokpɔ akpɔ ɖa be coronavirus ye le ba o fa ne etsã ba atikea miagbatɔ nana lo dɔkita Alamu Gado egblɔ na mi be ɖekpe ɖea be mianɔ wɔ ɖo ese ke yewo do na mia die ele nyi be aklɔ asi ga ɖe kpekpe game kó aɖi kudo si kɔkɔe alo woazã ami ke woyɔna be gel ya azɔ klɔ asi ne glo kaka meta ɖeka ne so mia kudo mia nɔviwo me ne nyi be midzanɔ du la ƒo nuƒoa ye le ye mi ɖo la sɔ nu nɔ tsɔ ŋɔti kudo nu ɖoa egba ƒo nuƒo so eŋuti lo kɔndzia be yia eto asi edzi so sui ɖe lo le miabe kɔndzi wa azã yɔ dzia ame ɖewoe fia wova xɔna dɔnɔ ɖewo ɖo ka dzi ye la gblɔ be ame ya leke fia ɖe mi va xɔ nɛ lo ele ye be le ɖoa mu nyɔ lo ye ke yewo wɔ nenea be nua ame ɖewoe fia ye wɔna dɔ le akɔdzi no ye wosɔna ga ɖo ɖa be yewo la kpe ɖo amewoa ŋuti voa ame kewoe ɖena foto dɔnɔwo sɔ ɖo ɖa ka dzi wɔe fia be nyi be ametafu be nu yewo wɔna ɖo ne wosɔ nua sɔ ɖo ɖa wa evɔ wa ya wosɔ wɔna wa tɔ ye kplɔlɔwo va se nenea be nya aƒenɔ Geneviève Arawo eto le kɔsiɖa ya me dogo nyakakadɔwɔtɔ ɖegbefa ɖo ɖa edzua ye le gblɔ be yeda kpe ɖe ame kewoe le ɖe lɔlɔ be afɔ yeavɔa amewoe xɔna dɔnɔ ɖo ka dzi wɔe fia yedzi be yeaɖo ŋku nɔ tutugbã be wole dase dzi ɖo ɖe ame ɖe mu nɔ gbe be wòne xɔ ye ɖo ka dzi o alo aɖe foto ye ne oa ne wòwɔ nenea be nua ne amea vɛ kpɔ kodzoɖotɔ wa wòla dɔ to nɔ ye wòla nɔ gakpa me la va nɔ biɔ se be nuke mu wɔ ma ewa yomea aƒenɔ Geneviève Arawo ke le kpɔ nɔvisi lele la nɔ duviwo me be nyagbɔ aɖe eye xɔ nuƒo ye be le gblɔ be nyawoe wola kpe ɖo duvi ŋutia be enu nyuie be nyi vɔa be amewoe di be yewo la kpe ɖo yewo nɔvi ŋuti alo dɔwɔƒe ene di be yewoakpe ɖo duviwo ŋutia be dziɖuɖua be dɔwɔƒe ɖewo le ye gbɔ ye wola yi si gbe CPS wo ene. tsami dɔwɔƒe kewoe be alɔzewo kpena ŋku ɖo eduvi kewoe le vevesese mea ŋutia ne wosɔ ŋɖe yi funua wola ka ɖe edzi be ela yi ne eduviwo nyawo be le mɔ ɖesiaɖe nua lãmesẽ ya sukulu ya kodzoɖoɖo be mɔdzi efia be alɔze ɖewo le ye kpɔna nenea be enu gbɔ ewa ŋuti ye yewo biɔ woe be wone to mɔ wa ne woaka ɖe edzi be yewo be lɔlɔ nɔvisi lele ya be afɔ ke yewo ɖea ela yi ne ame kewoe be la yi na nyawo lo nyawoa ke ye aƒenɔ arawo gblẽ ɖe aɖe aƒenɔ Alice Gidi Gboŋu etsɛ fia le CNHU miabe kɔdzi gã kutɔnu to aɖe etsa le ebe alɔze ɖe mea esɔ kpe ne be ne le nea be ela nyɔlo ye woda kpe ne eduvi kewoe se nya ya ye la wɔ ɖo edzi lo. Mia nɔvi yawo hwandza be gbe ye mi se so Radio Benin Alafia le Benin be anyigba dzi ne Top Afrique Radio le Hambourg, Germany be anyigba dzi.